Бүгүн биһиги Горнай улууһун Маҥарас бөһүөлэгэр саха ынаҕын иитэр кылыс хаһаайыстыба сайылыгар ыалдьыттыыбыт. Уйбаан, дорообо! Дорообо! Хайа үлэ-хамнас хайдаҕый? Үчүгэй! Эһиил сайылыкка хаһан кэһэн кэллигит? 12 кило кэһэн кэлбиппит. Бу бары манна хаайтыллыыбыт. Бу бу манна от бэлэмниибит. Бу манна күкүүр иһигэр. Күнү манна уу кутабыт. Да. Бу ынахтаргыт быйыл эрдэ төрөөбүттэр дуу, хантыр улахаттар дии. Быйыл эрдэ төрөөтүлэр. Хама эрдэ төрөөбүт, бу эрдэ декабрьга төрөөбүт. Аа, ахсынньыга дии. Икки бар. Били мааманан эми хайдаллар. Хама төрөөбүт, кени төрөөбүт быһытар. Ээ бэйэтэ булар диэ. Уонна бу түүтүн көрүҥ эрэ бу. Бу кыһын кыһын түүлэ хайын түүтэ буну уларыйан хаалар. Бу кыһыҥҥы түүлэр сылдьар бу. Оттон да бу кини маннык Халыҥ түүлээх буолан, кини кыһыны тулуйар буоллаҕа дии. Кыһын таһырдьа улатар буоллахпыт. Таһырдьа улатан киллэрэбит. Арыы хылаатма таһырдьа аһатабыт. Туох үүттэрэ буола, хаамы үүттээхпит сэттээх эскири буолар. Күннээҕитэ. Хаамы үчүгэй хайылыкка. Били элбэх өлгөм үүтү биэрэллэр. Өлгөм үүтү. Уна арыы сыалары хойдуохтаах. Саханаҕын дойканан ыабаппыт буолуо дии. Наар илиинэн эрэ ыаналлар. Бу илиинэн ыаналлар. Ото дуэхи били улахан буолла. Били бары Эмиэ кылгас буолу түһэ Эмиэ кыра баҕайы буолуо. Симмета курдук батах маныгар эмиэ кылгас. Отон быйыл үүккүт былаана төһөнүй? 10 тонна. Былырыын хас тонна этэй? Былырыын эмиэ 10 тоннатан аҕыс тонна ыппыт. 30 ынахтан буоллаҕа дии. Мин эн көрөбүн да баһаалыста. Эн көрөбүн. Аҕалар эдьэри. Наһаа эмиийдээх бу уонна эмиийэ быыһа барыта бу түү. Көрөҕүт бу? Хумнаҕас эмиирэ. Хуна хатары кылгас игин курдук ти. Бу бүттэ дуу иирэ атыҥыраан тохтоо. Ити оҕотугар хаһаанна. Бу хаһаана идэлээхтэр. Дьэ, кыһын устата ким маннык хаһан сайылыкпар көһөбүүнүн диэн санаалар кэлэллэр да? Кэлэллэр паха. Уже саас булун санаан кэлэн. Уже бачча чыла көһөбүт уже билэҕин. Уже уже онно уже тэринэн барнаҕын.